Heddiw, hanes Jemima Nicholas. Ddim rwan. Hanes Jemima fawr o Abergwaun. Roedd Jemima yn fawr fel cawr. Methu sefyll fyny, gorfod eistedd I lawr. Gravitas, naci, gravity. Roedd hi mor fawr, tas ha'n fyw heddiw, sa'n gallu heirio hun allan fel wal ddringo. Ond oedd Abergwaun yn le clawd yn 1797. Clawd iawn. Dim plant efo PlayStations. Dim plant efo iPads. A'r unig wi oedd gynnyn nhw oedd mewn pot o dan y gwely. Roedd merched Abergwaun yn ferched caled. They were hard o women. Doedd I ddim iddyn nhw falu corn, grind corn, efo'r croen caled ar wylod I traed. Doedd o ddim iddyn nhw, doedd I hoelion nails allan o sgidia ceffyla efo'i dannedd. Ond, dim rwan Jemima, please. Dyma beth ddigwyddodd yn 1797. Cafodd rhywun yn Ffrainc syniad gwych. Le Grand Plot. Syniad oedd yn mynd I weithio, meddan nhw, ond fel mae pawb yn gwybod. Tydi popeth sydd yn dod â Ffrainc ddim yn gweithio drwy'r amser. Edrychwch ar eu ceir nhw. Y cynllun oedd, helo, ymosod ar Brydain drwy fynd I Fryste. Bristol, Yna, croesi môr Hafren, neu'r Bristol Channel, cerdded I fyny Cymru, stopio ym Machynlleth. I fynd i'r chemist I brynu rhywbeth at y swigod, blisters ar ei traed. Mynd heibio Corus, diolch bod nhw ddim yn gyfro byw yno, yn amlaen I Lerpwl ac ymosod ar Loegr o Lerpwl. Wel, na Jemima. Fe laniodd y llong am ei nos yn Abergwaun. Yn anffodus, roedd milwyr gorau Ffrainc yn Ewrop efo Napoleon. Jemima. Ac roedd y dynion oedd ar y llong yn Abergwaun newydd oedd allan o Lyglink, carchar, jail. Roedd rhain yn meddwl eu bod nhw ar drip gwyliau 18 I 30. Jemima! Dwi'n mynd dweud eto. Wedi iddyn nhw ddod o hyd I gwrw, a brandi, a bobl lleol, aeth y Ffrancwyr ati I yfed. Fel tas efo mynd allan o Paris Fashion. No. Y bore wedyn, dyma pawb yn deffro efo penmaen mawr. Je ne regrette rien, no. Je ne regrette. Agor yr ail botel o brandi. Mi edrychon nhw o draws y bai a be welon nhw. Oedd cannoedd o filwyr mewn dillad coch. Roedd y rhai oedd yn gweld dwbl yn gweld miloedd o filwyr mewn dillad coch. Felly, be wnaeth y Ffrancwyr? Ymladd? Ffrancwyr? Na, mynd i'r dre I brynu trainers mwyn rhedeg I ffwrdd. Ond nid milwyr, no. Nid soldiwrs oedd yn y dillad coch, ond merched Abergwaun. Oedd wedi dod yno efo Jemima Nicholas. Yn nhw oedd yn gwisgo'r dillad coch. Jemima oedd yno yn ei wisg draddodiadol Gymraeg, the traditional Welsh costume. Dwi'n gallombol. Roedd Jemima yn arwres, y real heroin. Ddaru Jemima ddal 12 dozen o Ffrancwyr. A'i martio nhw lawr i'r eglwys a'i cloi nhw yn yr eglwys cyn mynd I nôl help.
Yn Abergwaun, mae yna de wedi ei enwi ar ôl Jemima Nicholas. Te cry iawn, mae'n siŵr. Ac yn neuadd y dre, mae yna dapestri ar y wal yn dangos yr hanes. Felly cofiwch, peidiwch am mynd i fyny at ddynes yn Abergwaun efo acen ffrenig. A peidiwch da chi a gofyn iddi am sos ffrenig. Diolch, Jemima.